yn y ddinas ar ddechrau. Diwrnod brenin hefyd I fi. Anodd iawn ydi ymlacio I detectif prysur. Yn ffodus iawn, nid oeddwn I wedi bod yn brysur yn ystod y mis diwetha. Na'r mis cynt. Dweud y gwir, ro'n i'n dechrau yma a oeddwn i'n detectif prysur o gwbl. Ond beth allai fod yn well na hyn? Neb yma'n fod nabod. Neb i'n poeni. O, hamburger, ia. Hwyl wan. Penderfynais fynd am ddiod. Ymestyn y coesa, de. O, blad. Look. Sitting there now. Nice view, yes, no. Oh, Martin, you're also off the bone, please. I'm not going to with the record. Roedd y sain yn gyfarwydd I mi rwsyd. Tybed pwy oedd y ferch. Penderfynais ymchwilio. Mi oedd hi'n ddel, a phar hyfryd hefyd. O, a hew os gwrdd hwnna. Sorry. Ceisiais godi chalon hi. Roedd hi'n anodd iawn I ddeud beth oedd yn bod, ond defnyddiais fy mhrofiad helaeth yn intelligence yng ngrad mewn seicoleg Clwb Bangor I ddenu wybodaeth. O, lemon os gwelwch yn fach. Sori. Diddorol iawn hefyd. Esboniodd I mi'r cyfan. Roedd efo I llithad, sef Wncl Tom wedi darganfod fformwla cemegol I wneud pobl yn anweledig, ac roedd y CIA wedi cipio I thad fel camgymeriad. Dwan. A sut I dweud is? Roedd da. Gadiwch yn ei ddechrau. O, dechrau. Wan, be ydych enw chi? Pam. Wel, achos mae rhaid I fi alw chi'n rhywbeth yn does? Ne. Pam yw'n enw I? O, pam? Achos ydych mae'n gyd yn cael enw. Pam Cobli. Wan, ac I gael y stori iawn. A'ch tad wedi cael ei gipio gan y CIA, Ac mae Wncl Tom Cobli ar goll. Ar goll? Mae Wncl Tom Cobli ar goll. Reit ta, wel, da chi mewn am dipyn o sioc, de. Dwi am dangos rhywbeth I chi. Mae ni, fy ngherddin, de. Tecs, Hafgan. Dic Preifat. Dwi heb weld un o blaen. Ia, wel, dwi am gynnig fy ngwasanaeth I chi, de. Mr. Hafgan. Byddwn yn diolchgar iawn I chi. Wel, o da, ma le welsoch chi'ch tad chi ddwetha. Yn y tŷ? Tŷ, rwan, well I ni fynd i'r tŷ, I edrych am na clues, de. Rwan. A bwch lawr. Mr. Hafgan?
Hafgan? Pwy yw'r gŵr sydd ar ôl Tecs ac yn gwasgu ei garden? Beth wnaeth o nesa? A pham? Hwyliwch yr wythnos nesa.